Hello good people. Tadi gue baru nyari-nyari apa ya, sepatu futsal sih. Gue udah pakai sepatu udah lama banget ya, baru ganti sekarang udah 10 tahun sepatu gue jebol. Tadi gue jalan-jalan ya sekitar Kelapa Dua di Sport Always. Itu banyak produk-produk ternama situ guys. Tapi dari banyak produk gue milih Kilmi ya. Jadi bagus sih warnanya nih. Gue milih ukuran 41. Warnanya hitam oranye ya. Hitam oranye seperti itu guys. Lanjut kita langsung review aja ya. Ini packaging gini ya guys ya. Packagingnya kayak gini. Kita langsung review ya. Oke, ini kita langsung lihat bagian belakang dulu deh. Untuk belakang ini ada kayak tapak dari brandnya ya, brand Kilmi ya. Pasti ada seperti tapak macan atau apa gitu kan Kilmi. Bagus sih sol-solannya nih, guys. Itu udah di sol. Ini kalau kulit bahan jeruk kulitnya nih, guys. Ini bagian dalamnya. Kilmi futsal in its pure state ya. Size-nya tadi gue bilang size-nya 41. Made in Indonesia ya. Biasanya kan made in ada Kamboja, Vietnam ya. Ini gue dapet yang made in Indonesia. Rapi sih dari segi apa ya, jahitan juga rapi, bagus. Lentur juga, lentur tuh. Lentur ya. Harganya juga terjangkau. Harganya terjangkau dari sekitar 275 275.000. Tuh. Matching ya guys ya, oranye ya. Oke, mungkin kalau butuh informasi bisa di komen. Tapi jangan lupa like. Jika bisa subscribe juga sih. Biar gua bisa nge-review lagi barang-barang lain ya. Oke, cukup kali ini gue review barang Kilmi dari brand Kilmi futsal, dan mohon maaf jika ada kekurangan dalam segi kamera atau suara. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Bye.